Batuk terus, nyerinya sampai dada. Menurut Ibu Dafa Arkan, bahaya nggak dok? Harus dilihat batuknya seperti apa. Biasanya batuk yang sampai sakit ke dada, biasanya itu adalah batuk yang sangat kering. Dan biasanya kalau menurut tradisional Chinese medicine, batuk kering ini bisa jadi karena patologi panas. Ya, jadi sangat-sangat kering. Biasanya kalau kita sebut aja sebagai batuk karena panas dalam. Coba banyak makan buah-buahan, terutama pepaya. Ya, banyak minum air. Semoga dengan ini batuknya agak lebih ringan. Kalau batuknya sudah selesai dan dadanya masih tetap sakit, periksakan ke dokter ya.